Ҫуркунне ҫитрӗ ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтать. Анчах ҫутҫанталӑк илемлӗхне куриччен куҫ умне хӗл тӑршшӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Ҫакна шута илсе республикӑра тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Ҫак ӗҫ нумай енлӗ, ун шутне йывӑҫ-тӗм лартасси те кӗрет. Акцие Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Наци телевидени ӗҫченӗсем паян ир-ирех ҫурт йӗри-тавра тирпейлеме тухрӗҫ. Пӗрисем алла кӗрепле, теприсем кӗреҫе, виҫҫӗмӗшсем шӑпӑр тытрӗҫ, кашниех тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Тине хурама тытса, щетка тытса эпир паян ҫӳп-ҫапсене пуҫтаратпӑр. Юлашки хут ҫак субботникра шкулта чухне пулнӑ тӗрӗссипе каласан. Хӗрсем ӑпӑр-тапӑр пуҫтарнӑ вӑхӑтра каччӑсем юр кӗрчӗсене салатрӗҫ. Пӗрле килӗштерсе ӗҫленипе ӗҫ вӑраха тӑсӑлмарӗ. Зоя Яковлева режиссер пӗр ӗҫрен те юлмасть. Хальхинче те вӑл арҫынсемпе танах ӗҫлерӗ. Алла кӗреҫе те, шӑпӑр та тытрӗ, йӗри-тавра таса пултӑр тесе тӑрӑшрӗ. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек ушкӑнпа ӗҫлеме хамӑр коллективпа паян субботника тухрӑмӑр. Чӑнах та питӗ нумай ҫӳп-ҫап нумай пуҫтармалла веҫех, хамӑр территорине тасатмалла. Акци хаваслӑ иртрӗ, ҫапах та наци телевидени ӗҫченӗсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Тирпей, илем кӳрес енӗпе малалла та тимлеме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ҫын алли халиччен ҫитмен таса мар вырӑнсем те пур. Журналистсемпе операторсем, режиссерсем унта та тирпейлеме хирӗҫ мар. Ҫак ӗҫрен никамӑн та аякра тӑмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Харпӑр хӑй килӗ-ҫурчӗ умӗнчи ӑпӑр-тапӑра пуҫтарсан килӗшӳллӗрех пулӗ. Ҫавӑн пекех йӗри-тавра чечек ешерсен тавралӑх тата илемленӗ. Ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев.